Tuzan ah Bible ka van rel ta lai. Kan dihlak tein atu lio cu tuzing ah ka chim bantuk te khan lawng chungah Jesuh Khrih kha aa hngilh ko i a hnunglei kap ah khan a um ko. Sihmanhsehlaw an hloh an hloh hlan chung paoh kha cu an lawng kha ti nih a khuh chin lang ti a lut chin lengmang i kan pil dih lai ti an thin a phang. Cucaah cun Bawipa kha an hloh tikah Bawipa cu an sinah a um i Bawipa aa ṭhang i Bawipa nih khan thlichia kha nawl a pek i dai tein um ti. Tilet zong cu nawl a peknak in a dai i an lawng cu an hei kal i tiral ah an kal. Khaka hmun ah khan khuachia a ṭhawlnak kha si, vok chung i khuachia thlarau a luhter hnanak kha si. Khuaruahhar nganpi an hmuhnak kong kha tuzing ah khan kan chimmi a pehpar kha va si. Le cucaah Bawipa hi hlau hna usih, thla cam hna usih ti kha chim ka duhmi si. Bawipa hi a hlan lio kum thong hnih lio lawng a si loin kan sin zongah a um i pa orhlei kap ah atu le bang cu a ṭhu i kan ca a herhmi vialte thlacam awkah a ṭhutnak kong kha tuzan ah a bik in kan thlacamnak ah thazaang a kan petu dingah thazaang pek ka van duhmi si. Hebrew a ngan pali a hme hleili si. Tuzan ka thimmi Hebrew a ngan pali a hme hleili Bible ca ka van rel lai. Cucaah kan zumhnak hi fek tein i tlaih ko usih. Pathian umnak hrimhrim ah a hung lutmi tlangbawi ngan kha kan ngei i amah cu Pathian Fapa Jesuh kha a si. Kan tlangbawi ngan hi kan santlaih lonak ah kan cung i zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein tukforhnak a ing vemi a si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lomi a si. Cucaah cun ralṭha in hmaiah fong u sih law, vel a umnak Pathian bawiṭhutdan cu fuk u sih. Khika ah kan herh lio caan te ah Pathian zaangfahnak le vel cu kan hmuh lai. Kan herh lio caan te ah Pathian zaangfahnak le vel cu kan hmuh lai. Jesuh Khrih nih a kan tiam ciami bia Johan thawngṭha bia a ngan hlei nga a hme hlei ruk kha ka van rel ṭhan lai. Johan thawngṭha bia a ngan hlei nga a hme hlei ruk in ka thawk ṭhan lai. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kaan thim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai tuah u tiah kaan fial hna. Cucaah ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih aan pek hna lai. Ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih aan pek hna lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Mu David fapa ka zaangfah tiin mitthli tla in Kanaan minu cu lungkuai in a ṭap. A nu zumnak le mitthli nih Jesuh thinlung a tong. Cucaah fanute cu a damter. Zumnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thla cam u sih. Ti le rawl loin nene ve khua zong thla an cam i Pathian zaangfahnak ni ceu dawh an hmu. Kan ram le kan miphun caah rawl ul thlacam ahcun Pathian zaangfahnak ni ceu kan hmu lai. Zumnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung. thlacam u sih. Moses nih a miphun caah rawl lo in thla a cam. Pathian nih an cah nawlbia thar a pek. Lampialmi kan miphun dihlak damnak kan hmuh nakhnga rawl loin Pathian sin thla cam u sih. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thla cam u sih. A rawk ciami Jerusalem caah Nehemiah cu rawl loin Pathian sinah thla a cam. Cucaah a rawk cia vanpang cu rem ṭhan in a um. A rawk cia kan ram ca thla cam u sih. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thla cam u sih. Mitthli he Pathian sin thla cam u sih. Sunparnak vialte Pathian nih co ko seh. Kan i lawng hringhran. Hla a sakmi kha kan dihlak tein kan theih bantukin nihin ni ah thinphannak a ingmi vialte nih kan thazaang le kannih zong nih Jerusalem a rawk cia hmanh kha a rawk cia thinlung zong kha a rawk ciami vampang kulh vialte kha thlacamnak ruang a remh an sinak kong kha hla in thazaang kan ngah i a satu kha Eva Mawi a si. Pathian hla lawnglawng a sami si. Tuzing ah dawtku nih a kan sakpiak, tuzan lei anih a kan sakpiak i thluachuah kan hmu ngaingai. LCC Khrihfabu mino tete Pathian a duhmi nungak hlasak thiammi kan neih hna hi Bawipa thluachuah a si. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Anih zong Bawipa caah sianginn college a kai buin a ca tampi lakah biakinn ah a si khawh chung worship ah kan hruai hla tim tuahmi a si. Pathian ah bochan taktakmi si. Kan i lawm hringhran. Bawipa nih hmang chin selaw a sunparnak cah thuam chin ko seh. Kan hla balte kha kan piano kan chinh cia ning in selaw tlawmpal te a sang deuh hlek le a har deuh rua te ka ruah. A poi deuh ngai nan zeizong si law. Tuzan lei caan ah thawngṭha biatak te ka luh hlan ah tlawmpal te tuzing ah hika kan upa te cozah lei in upa te an thinphangmi pakhat a um i an thin a phanmi cu zei si tiah cun young adults pawl nawl an ngai lo le inn leng an chuak ngai ti si le young adults timi cu upa a si lomi ngakchia zong a si fawn lomi khi an si i nungak tlangval upa tina i an thinlung upa ngaingai lomi mu a kum in teenagers pawl inn chungah an um kho lo le ṭih a nung ngaimi cu atu lio kan zawtnak hi an zawt hnu lo ahcun an zawtnak hi i check si fawn lo theih si fawn lo an zawt le an zawt lo lakkar ah khan midang i chawnh khawh a si fawn caah khan young adult pawl Khrihfabu nih kan neihmi hna zong vah kan duh zongah inn i a tangmi kanmah lawng kan si lo i kan chungkhat ka ruat hna usih law mi zeimaw cu upa deuh kum upa deuh tar a neimi zong nan um lai ngakchia neimi zong nan um lai cah kha kha kanmah kan va zawt ahcun kan va zawt zongah kan va zaw sual ko hnga men asinain atu zawtnak hi ṭih awk tuk a si lo nain upa der thawm cia le ngakchia deuh cah khan cun rai dang a nei ciami cah khan caan sau zawtnak chronic disease a neimi caah khan ṭihnungmi si caah zaangfahnak tein hika upa tein an chimmi kha rak zul lo ti kha van chim ka duh. Le a leng ah chuah lo kha ṭha bik zeicah tiah cun vawlei cungah history ah rai a tlungmi paohpaoh hi zeitik poah a si an ser khawh lo caah i chawnhbarhnak lengmang in si kakui se um manh hlan lengmang a si. A hlan kan in damh khan tham in si i vennak caah si i chunh awk vaccine an rak um lo caah mi i chawnhnak lengmang in a karhmi si caah atu zong ah hin hi zawtnak hi a zawtnak ngaingai cu a ngai te tiah cun flu sawsawh bantuk a si ko nain an ṭih tukmi cu i chawnh a fawi tukmi si caah kan dihlak tein yawng a dolh pawl mino pawl kha i ralring hna usih law vak i sum hna usih ti kha tlawmpal chim ka van duh i hrialnak hi zawtnak damnak ding ah ṭha bik cu kut ṭawl le hand sanitizer i thuk pawl kha an chim i cu hnak hmanh in a biapi deuhmi cu social distance lives an ti i mibu he i pehtlaihnak kha chah bak a hau tu ahcun a bu bu in i tonnak kha kha quinset kha kha cikcin kha kan chah khawh ahcun kan hrial khawhnak bik a si tiah an ruah caah cozah nih inn ah um u tiah an kan tinak kha si. Le tuzing ah ca ka relmi an van chimmi ahcun why it is important an ti. Zeiruangah thla social distance life cu a biapi tiah cun a pakhatnak ah distancing slows the spread of COVID-19 ti. Kan i hlat tikah hin hi zawtnak a karhnak hi a zorter ti si, a fumter. Pakhat le pakhat hmunkhat ah kan um lo tikah khan kan i pehtlaihnak kha lamhlat deuh a si tikah khan kan flu i chawnh khawhnak kha a har deuh ti si. A pahnihnak ah the virus spreads mainly through cough and sneezes ti si. Hi virus a karhnak hi khuh le hahthiaunak an si. Na khuh na khuh tikah na ka naa huh lo i a dang na cil a petmi, na ha thio tikah a petmi kha midang nih kha chung i virus a tlawt tlaumi in khan rak i lak khawh a si. Cucaah cun mibu nak ah um lo, hawi sin kan kal zongah kan ha thio sual hmanh ah kanmah hmur te khan i huh i ha thio hau, khuh hau. Cun a pathumnak ah you will help protect essential resources for the sickest patients. Cuti mi he i pehtlaih lo deuh i kan um tikah khan i tlat kai lo deuh i kan um tikah khan a zawmi sinin virus zawtnak i lak lonak ding a zawmi sinin virus i lak lonak kha kham khawh a si ti si. Cucu tuzing ah an van chimmi si a ṭha ngaingai. Cucaah cun vah chuah le vah i sum bak ding kan ha thio kan khuh sual zong le kan hmur ṭha tein a huh i a ṭha tein hand sanitizer zong i thuk colh lengmang ding a si. Le hika zeitindah kan i pehtlaih ne lai? Mi he kan i hlat ah zeitin thla inn khat le inn khat kan i pehtlaih ne lai ti kha an van chim ṭhan i hika han a chimmi cu American ah kan hmang khawhmi cu stay connected online ti si ko. Online tu in i pehtlai hna u, phone in i chawn deuh u, online tu i bi deuh u ti si. Abena dinner party nan duh sile American ahcun dinner party an uar ngaingai le video chat in dinner party tuah un ti ko. Cucaah cun dinner party sawm na duhmi um zong sile nan inn hin online tun khan vei video chat tun tuah un ti. A pahnihnak host and online book club cauk zeilo tete relnak zong kha online deuh in i meihsat deuh u i tuah deuh u ti si. Cun hawikomh zong kha nan chatting deuh khan i chawn ko u ti si. Le a pathumnak an van chimmi a biapi ngaimi cu kan i pehtlaih lo ahcun minung le minung kan i len lo zeitin thla thachiami kan i tuah khawh ne lai kan thachiat ṭung lai ti si. Le an van timi cu acknowledge the stress. A dam lomi kan um tikah cun mi cheukhat cu leng a duh ngaimi kan si le inn kan um ah hin stress ngah hmangmi zong kan um. Le kha pawl kha teh zeiti nan ti? An van lehmi hna cu know that anxiety and fear is normal. Aho paoh ṭih le thinphan kha an si cio ko caah nangmah lawng na si lo midang zong an si an rak si cio ko. Cun cucaah cun kha na thinphannak le na lungretheihnak kha midang he phone i chawnh ah khan nan nih zeitin nan um maw nan dam maw zeitin nan ṭha maw a kei cu ka dam lo deuh le hi cutin khatin ka um ti kha i chim u law A lang hlat zong phone zong thazaang i pe deuh ko kha kha a ṭha deuh ti si. Cucu a ṭha ngaimi si le stress a nei tukmi caah zei kan tuah fawn ne lai ti ahcun take breaks from the news. Tarin kha rel tuk hlah u law si ko ti. Tarin nan rel tuk fawn i tarin hmai lawng te nan ṭhut fawn le stress lawng te kha thawng lawng te nih khan nan tha an chiat tuk hna lai caah kha rumro kha zoh hlah u ti. Le kan thazaang pek ka duhmi cu Bible hna rel deuh usih, thla hna cam deuh usih law alang hlat kan i chawnh zongah ai kan inn pa cu tin kha si le a zual tuk ti hrawng ka thin phang tuk ti hrawng kha si loin Bible ca in thazaang tu i pe hna usih law i chawn bia hna si law khan i khan an ṭhat deuh lai. Cun kan hawi le a dam lo rua tiah kan ruahmi kan theihmi um zong le thazaang pek dah ti lo cu tuah awk kan neih tuah khawhmi kan neih lo caah thla kan i campiak zong le telephone deuh nih campiak hau i thazaang peknak kha online tu in kan i tuah deuh a haumi si. Le thawng zong kan i thanh hna awk i thazaang zong pakhat le pakhat kan i pek cio awk hna awk a si. Kan pum in hmun khat ah kan um theng lo zongah khati te khan stress kha tampi kan zorter khawh ko timi kha van chim ka duhmi si. Le hawi hlan i ka chimmi te kha va veih kong ah khan i ralring bak cu a hau. Mino hna va veih le leng chuah kha kan duh tuk zong le atu chung cu nangmah lawng na si lo, keimah lawng ka si lo, chungkhar kan neih. A khua caan ah cun mi zeimaw cu tar le upa zong kan neih lai, derthawm zong kan neih hna lai caah rian i a kal awk lo ṭhalo mi kha cu zeiti awk ṭha kal ko hna selaw a tam bik kha cu inn ah er kha ṭha bik. Zeicahtiah hi zawtnak cu si um lo caah lamhlat deuh kan um ah khan hi zawtnak i a cikcin kha kan chah khawh lai le kan kham khawh lai ti kha thazaang pek ka duhmi si. Le tuzan ah a thar in hika Bible ca ka relmi kha Hebru cakuat a ngan 4 a hme 14 chung i kan relmi kha tuzing ah ka rel i thazaang ka ngah ngaingai mi si. Tuzing zong ka chim cang kha. Bawi Jesuh cu vawlei cung i a luanciami kum thong hnih lio ah zultu hna sinah lawng ah rak ṭhut lawng si loin nihin zongah thlarau in kan sinah a um khomi Pathian a si caah Pathian a min thangṭhat si ko seh. Fapa a kan pek, thlarau a kan pek, ka kal lai, ka kal hmanh i ṭha deuh. Johan a ngan 14 kha mu, 16 te hna kha van zoh u law nan ca hmun ka remh lai, cun nanmah ca keimah van hai lo dingin nan hna an ngamhtu hna ding, nan tha chiat caan ah thazaang an petu hna ding bawmtu thlarau kan pek hna lai a kan timi kan Pathian a si. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cu Jesuh Khrih nih a kan pekmi thlarau cu kan sinah kanmah bawmtu ding le hnemtu dingah a um pengmi a si pinah amah hrimhrim i vancung ah khan Pa orhlei ka pa a ṭhutnak kong kha hika hin kan hmuh. Cucaah kan zumhnak hi fek tein i tlaih ko usih. Pathian umnak hrimhrim ah a hong lutmi tlangbawi ngan kan ngei i amah cu Pathian Fapa Jesuh Khrih kha a si ti Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan tlangbawi kha pa orhlei kap ah ṭhu le kanmah nih zei kan herh lai timi kha kan hon chimh chun po khi pa thanh ve le pa nih cun a min in kan halmi paoh kha pek a si fawn caah khan a sunglawi tuk ka ti. Pathian a min thangṭhat lo in ka um kho lo. Nihin ni ah kolok chung ka vansannak zong kha a theih viar, a ka chanhpiak viar. Tlangbawi ngan cu bantuk cu fapa hrimhrim kha kan ngeih i a sunglawi tuk hringhran. A van chim ṭhanmi cu kan tlangbawi ngan hi kan santlaih lonak ah kan cung i zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo ti. Farasi mi le Sadusi mi hna cu misual an hmuh tikah misual an zoh ning a hmaan lo. A ngai ti tin kanmah pastor pawl hmanh hi misual dawt lo kan hmang. Naite ah hla Yang Len Sung nih introduce a van tuahmi tawite ka ngaihmi ka uar ngaimi cu misual le zuri zong khi zei rel um hna hlah, a ngai te ti an khi tu khi na thlan chai tu hmanh an si te lai ti kha aho nih dak a phuah le a phuahtu ka van thei man lo, sorry si. A ngai te ti ahcun pastor a simi le Khrihfa upa a simi te hna nih misual hi khua caan a huat in kan huat hna, a dawt dawt lo in an sual tu khi Bawi Jesuh nih a huat i misual cu a dawt hna i vawlei cung ah tlon len lio ah khan misual kha a rak dawmi a si le zaangfahnak a ngei kho lomi a si lo. Atu hin ka chim duhmi cu atu ah hin nihin ni tiang zong thil le phang na um lio hin ka bia ka chim lio i a ngaimi nan um sual ahcun na cungah damlonak a phak i nangmah leikap in Bawipa kei cu a au ngam ding hmanh ka si lo tiah phuhrunnak na neih hmanh ah khin au ngam lo ding khi a si lonak kong kha a chim duhmi si. Kan sualnak a kan hngalthiam lo tu kha si lo ti si le a chim duhmi cu kan sualnak kha. sual ko hna seh ti zongah khan a kan on ko ti khi si fawn lo. Kan sualnak khan aa lawmmi cu si lo, sihmanhsehlaw kan sual ruangah amah he pa he kan i pehtlaih khawhnak ah a kan theithiam khawh piak lotu pehtlaihnak nai nei duh hna hlah seh ti phun i a kan titu ding khi si lo, a kan dawntu ding si lo ti khi si. Kan sualnak ruangah pa he pehtlaihnak dawn kho lo tu ting sualnak zong dawntu zeihmanh um lo, amah sin kan kal paoh ahcun vawlei ah khan kanmah sinah rak um bal le minung fa nih tuah khawhmi vialte sualnak vialte kha an tuahmi kha a rak ngaihthiam bal mi hna Khrih kha a si. Nihin ni ah hin unau atu thawngṭha ka chim lio ah hin na sual lio cu amah si zongah hi van ruat hmanh, Bawipa a au ngam lo ding na si lo. Lungtak in na au duh le au duh lo lawng kha si. Lungtak in na duh na au duh ko ahcun Bawipa kha a ka theithiam piak kho lo tu tlangbawi a si lo, a kan theithiam piak tu tlangbawi pakhat kha a si ti kha na theihthiam hau. Johan thawngṭha bia a ngan pariat ahcun Farasi pawl nih Jesuh Khrih kha foih an duh le a sual lio bak ah an va tlaihmi nu a hmai bak ah an chuahpi lung in cheh dingin. A sual lio bak ah an tlaih i pa tu cu an tlai fawn lo, nu tu kha an tlaih. An rak ṭai lo ning maw? Vel an ngeih ve lo ning. A tlaitu hna kha a ngaite tiah cun biaknak minung an si fawn. Le a tawinak in kan sim si ahcun misual taktak a si anih zong kha. Bawipa he an i ton lio ah hin misual taktak a si. Bawipa a hmuh lio hin misual taktak a si. Nihin ni ah hin sualnak na tuah lio pian hi thawngṭha na ngaih lio si kho men. COVID-19 zawtnak na neih lio pi ah hin Bawipa he nan rak i ton hi a si kho men. Sihmanhsehlaw cu zongah cun Bawipa cu kha kong kha a theithiamtu a si. A sualmi nu hi Bawipa he tong ah hin a ding ruam lo. A sual ruah cun pei Bawi Jesuh hmai cu an phakpi cu sihmanhsehlaw anih cu zaangfahnak a khatmi hi si. Kha ka sual lo aa timi nih chepu ti upa bik in an zaam biaknak minung pawl kha an zaam viar. A donghnak minu ahohmanh nih an in chep lo maw ti an ka chep lo. Kha va sual ti hlah aw ti. A sualnak kha a ngaihthiam i tu hnu tu ah va sual ti hlah ti. La Bible ca cun a lang ti lo. A rim tuk lai dah ka ti, a sual ti lai lo dah ka ti. Chim duhmi cu Bawi Jesuh Khrih he an i ton lio ah hin miṭha a si ruam lo sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih zaangfahnak a ngei a ruang cu zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo ti si. Nin nia thlacam na herh ahcun Bawipa ka palh ko ti ko, ka sual ko, sihmanhsehlaw na hmai lo cun khoika dah ka kal khawh lai ti lungput te khan thlacam. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein tukforhnak a ing vemi a si. Sihmanhsehlaw sualnak cu zeihmanh a nei lomi a si. Tlangbawi cu zeicah thla herh tiah cun a ngaite tiah cun Pathian le minung karlak ah pehtlaihtertu a si. Do a tla lomi minung a sualmi minung pa kha a thiam lomi minung pa kha Bawipa he an i pehtlaih i Bawipa he pehtlaihnak an neihnak thawngin khamhnak le hnangamnak kha a hmuh khawhnak kha ding caah pehtlaihtertu kha tlangbawi an rak si. Annih rian cu kha misual hna can ai ah khan saram thah piak i saram cung an sualnak kha chuan piak i mi tu kha luatter i Pathian he pehtlaihnak an hmuh khawhnak kha ding caah a tuah piaktu an si. Jesuh Khrih kha kan tlangbawi ngan bik a si. Pa he kan i pehtlaih khawhnak hnga ding caah a kan tuahpiaktu a si. Biakam hlun bantukin thisen raithawi cu a hau ti lo kannih tu cu amah nih khan za lakin voikhat ah za lakin raithawi cang i nihin ni ah amah sin kan kal tik i Pa Pathian sinah i pehtlaihnak kan duh tikah a min in Pa kha approach kan tuah tikah kan naih tikah kan hal tikah kha tlangbawi nih khan kha ka fara ne ti le pa he cun pehtlaihnak a kan pek a kan tuah piaktu a si ti kha hika hmun ah a chimmi a si. Cucaah cun kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk tein tukforhnak a rak ing i sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lo. Cu tlangbawi cu pa he a kan pehtlaihtertu cu a si. A hme hlei ruk. Cucaah cun ralṭha in hmai ah fong u si law vel a umnak ah Pathian bawi ṭhutdan cu fuk hna u sih ti si. Nihin bantuk caan hi a ngaite tiah cun Pathian he kan i hlat ding ni a si lo. Phurung in kan um ding zong si lo. Bawipa vel a umnak lei ah khan a ti. Vel ngeihnak timi cu aa tlak lomi kha theological term in cun unmerited favor of God. Aa tlak lomi, a tling lomi pa kha Pathian nih hmai mithmai ṭha pek kha si. Vel timi cu mitling mitlak lo pa kha Pathian nih mithmai ṭha a pekmi kha a si. Nihin ni ah kannih zong a tling lomi a tlak lomi pa kha nihin ni ah vawlei ah a ummi thilri ruangah hin ṭihnak ruang zong a si kho men. Bawipa nih aan ṭhangh ahcun nihin ni an aa tlak lomi pa na simi kha a vel na herh ve i cu vel umnak lei ahcun nihin ni ah ningzak lo tein kal ko usih. Kan tlangbawi a ngannak cu a maknak cu rak tuak hmanh u vawlei ah kanmah lakah rak tlong lengmi si. Phunkhat in ka chim lai. Khuate a um balmi nan sim a si lo dak. Khuate a um balmi nih kan khuami Thlantlang, Falam, Hakha an pem ahcun kan va kal ah pei maw kanmah khua an rak um bal le mah inn tlung ten kan va tlung cu kan hna ngam tuk cu. Rengkun ah ka hung um le Rengkun ah kan khuami an ra tawn le ka unau pawl zong an ra le khua kip in ka sinah an ra le keimah cu a thloptu ka si lo e sibawi hmanh i chawnh thiam lo le sibawi kha he ka chawnh piak hna le Rengkun ah kan inn te an um le an hna ngam tuk te. Zeicahtiah kan theihmi pakhat um ahcun kan hna peh ngam tuk cu. Kan thiam lomi holh a kan chim piak khotu a karlak minung ka um ah kan pe kan hna ngam tuk cu. Bawi Jesuh cu van ah Pa sinah Pa cohlang awk tlak bia kha a chim kho i thisen hrimhrim thiam a kan coh cangtu a si i cu Jesuh Khrih cun pei maw Pa sinah cun a kan chim piak cu. Vawlei ah kanmah bantuk tein kanmah sinah rak tlawng i kanmah kuzale ah van ah a kaimi a si. Cucu amah he cun kan amah he pehtlaihnak kan neih poah ahcun Pa sinah cun a kan chawnh biak piak i khi ka hmun ah khin vel a umnak hmun ah khan kan zaam tikah cun himnak le zaangfahnak kha kan hmuh lai. Khi ka khan herh lio caan te ah ati ka uar taktak si ka hmun ah hin kan herh lio caan te ah khan khi ka ah khan Pathian zaangfahnak le a vel cu kan hmuh ko lai ti. Hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan herh lio caan te ah ti. Na ṭhat ko lio hna hi a si lem lo cu na sual pah lio zong si men ko lai cu. Na dam lio si men lai lo na dam lio te zong a si na dam lo lio te zong a si ko lai cu. Bawipa vel na herh zawn te a caan le a hmun te ah khan Jesuh Khrih kha na hei chawnh biak le Pa sinah thla na cam le a min te khan Johan thawngṭha bia kan relmi a ngan hlei nga a hme 16 17 chung kan rel bantukin Pa sinah ka min in nan halmi paoh cu kan tuahpiak hna lai a kan titu kan Bawipa sinah khan hal hna usih law Bawipa nih a kan tuahpiak ko lai. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian lung a ton tu nai ah nungak Eva Mawi nih a sak ko kha. A rawk cia thinlung hmanh a remh khotu bawi a si. A rawk cia vampang vialte, Jerusalem khua vialte, biaknak vialte, ram i hruainak vialte a remh khotu cu Bawipa kan biakmi kan Pathian a si. Zumhnak in thla kan camtu kha a haumi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam awk si. Pathian sinah thla kan cam awk si. Pa le kanmah kan i rem khawhnak kha Fapa kan lakar ah a ṭhu i Fapa min in kan Pa Pathian kha kan hal tikah kan tlangbawi a simi Jesuh Khrih raithawitu min in kan hal tikah kan thlacamnak kha Bawipa nih vel a umnak hmun a si. Hika hmun ah a sunglawi tukmi cu vancung cu vel a umnak hmun a si. Hi vel hi kan nun chung te caah a si. Kan nun chungah kan hmuh manh hau cu vel te cu a biapi ngaimi bal te cu. Pa a vel kha hi ka nun chung lawng a hmuh khawh a si. Nihin ni ah pakhat khat vawlei tong sawn le cu ka nun chung i ka hmuh ta lo ahcun ka thih hnu a hmuh khawh si ti fawn lo e. Cu vel ngeihnak caan zong cu a dongh caan a phan te lai ti. Bible bia kan hmuh ko kha. Pathian vel hi a dongh caan um. Mi a ngaihthiam khawh ti lo caan um, a caan a chiah ve. Fapa min tu tiang cu fapa a orhlei kap a ṭhut chung i a caan a kan pek chung kha cu ngaihthiam khawh kan si. La cu kong cu voi dang kan chim te lai. Nin nih vel a um lio ah khan vel umnak hmun ah khan vel a kan ngeihtu kan pa hmai ah khan fapa min in kal u sih law fapa nih a kan chimpiak mi aw kha a thlum mi Bawipa nih a kan leh lai i kan ram zong ah hin a ngai te tiah cun damnak um ko lai. Rai te hna hi a ngai te tiah cun vawlei cungah Pathian nih a onh ca um mi an si nain Pathian nih thi hna seh tiah zumtu caah a chiahmi si lo. Vawlei sualnak ruang a ummi si le sihmanhsehlaw hi rai hi ṭih ding in Bawipa nih a kan sermi kan si lo. Hi rai lakah hin teitu ṭih loin hi rai hi caan ṭha lak in vawlei a dawtnak a langhter ding in Bawipa nih a kan fialmi a si. Kei cu ka zumh ning ah hi rai thawng in Khrihfa mi hmang in Pathian nih vawlei ah thlennak pakhat khat revival pakhat zong a chuahpi duh zah si kho men mi a si. Cucaah cun hi rai hi a ṭihnak lawng in la hlah usih, vawlei cung thil pakhat kan tlun tikah khakha caan ṭha la hna usih law Bawipa hi ka hmun ah zeidah na ka fial lai ti kha thla camnak in Bawipa hal hna usih ti kha chim ka duh. Tuchun ah Ca ka rel le ka thinlung ah ka suk ngaimi cu Hobby Lobby timi ka kal tuk lem lo. Hobby Lobby an president pa hi a nupi Khrihfa si amah zong Khrihfa si a nupi nih thla cam le thla camnak bak ah a nupi nih Pathian aw theih le ah kan pa kan nih cu kan dawr kan khar lai lo ti dawr khar i tim lo. Pathian lawng a kan vengtu, Pathian lawng a kan congtu si le Pathian lawng kan himnak si ko. Cucaah cun kan dawr kan khar lai lo an ti. Pathian nih a kan veng khawh ti. Kan nu nih cucu Pathian biathli a theih le kan khar lai lo ti. Nihin niam ram ah American te hna hi Pathian a ṭih ti lomi Pathian zeirel ti lomi ram ah kan um. Sihmanhsehlaw Pathian a rak ṭihmi zong an um ve ko. Pathian aa bochan i Pathian a zummi zong an um ve ko. Le kan nih dihlak zong a ngai te tian rai nih hin a kan ṭhihlo tuk ding kan si lo. Sihmanhsehlaw hi rai lakah hin Bawipa nih zeidah a ka fial duh, zeidah ka tuah awk si. Khrihfabu nih kan nih teh zei bantuk dah kan si awk si hi lakah hin ti tu kha kan ruah awk si. Caan ṭha bik zong a si kho men. Kawlram ah ralkap uknak chungah thil chiachia a tlun lio ah Khrihfabu nih ka chim tawn bantukin caan ṭha kan rak hmang tawn. Hi lio ah hin Rengkun ah Yangon International Church ah rian ka ṭuan lio a si. Tambik cu naingan chia pawl ramdang mi a ummi pawl an si i Nakis cu thlichia cu a hung hrang ciammam i Rengkun cu a cil dih. Kan inn pawng le bang cu an innchung puan tam zong a choih viar. Zeicahtian Kawl inn cu kan theih bantukin sifak zat kuat ahcun mau le rua tete khin a cungah danih te khi an cih le a tung zong rua an inn tang ti lawng te khat mi si. A thaizing kan va kal cu an inncung thil vialte an bel an kheng an inn vialte hi aa let viar le tangah tilak ah ek lakah an tla viar. Zeihmanh an inn ah hmang awk um ti lo. Cite voi dang i za le sawma kan cawkmi kha zali nga an phan colh viar. Tam tak an phan viar. Meihol zong cu ti ṭhiamṭhiam. Zei paoh kha a har viar. A rannak khawh chungin kan Khrihfabu nih khan he tiah facang le kalape kan phawt hna. He kan vak. Cu lio cu Kawl pawl kha sifak zatkuat ummi kha an i lawm tuk hringhran. Laimi hi Khrihfa a simi pawl hi tuan hna cun Chin phaya kan ti le Laimi Pathian tiah kan ruah le Khrih Jesuh Khrih hi dawtu a si le si zong hi nan chim lengmang zongah kan i zum kho lo. Sihmanhsehlaw atutan ah kan fiangmi cu kannih Kawl biaknak cu mirum biaknak a si i An inn an hau hruang zong a ṭha, zeipoh an nei viar. Tangka nanmah hna an tam deuh an neih ti kan theih, an rum tuk nain an hau hruang chung te hmanh ah kan lut kho lo an ti. Nannih cu nan ral a rawl in kan chanh. He te Khrihfabu phaisa nan mei nan thawh hlawm kha nan hmang le inn sakpiak hna nan kan timh. Inn hna tampi kan sakpiak hna. He tiah facang kan phawt hna, kalape kan phawt hna. An i lawm tuk. Laimi Pathian hi pei dawtnak Pathian zawnruattu Pathian taktak si ko hi. Miphun thleidang a nei lomi si ko hi. Lai Pathian lawng hi si lo hi teh. Miphun vialte Pathian si ko teh. Kanmah miphun nak nan rak kan dawt lo nan rak kan dawt deuh caah Jesuh Khrih hi dawtnak Pathian hrimhrim a si timi kan fiang tuk an ti. Zeidah ka chim duh? Hi bantuk thil a chuak tikah kannih zong Khrihfabu ah maw kan pawngkap ah maw zeidah ka hmuh lai tinak in hi vialte zeiti kan tuah ve lai, zeidah kan i tel khawhnak a si lai ti hmanh kha kan ruah awk deuh caan tu a si tiah ka ruah. Cucaah cun vawlei cungah crisis a tlun tik poah ah zawtfahnak maw, lihninhnak maw, mangṭamnak maw, thlihrannak maw a tlun tikah Khrihfa paoh nih kanmah sung le zatlak lawng kha ṭah loin mitthli a ṭah loin zumnak in Bawipa hi ka zawn in zeidah ka tuah khawh ve, zeitindah ka nun lai ti tu kha a ti kho ding tu kha Bawipa nih a kan duhmi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun ṭihnak in khat hlah usih. Bawipa kha i bochan hna usih, thla cam hna usih law kanmah lei ah kanmah innpa zong nih khan Bawipa hmu hna seh tu bantuk caan ah. Cucu Bawipa nih a kan duhsakmi si. Thla cam hna usih. Tlangbawi ngan Jesuh Khrih kha pa lei kap ah a ṭhu i Pa a kan nawlpiak peng. Zeiti a chene kan um paoh ah, zei bantuk caan a si paoh ah, zeitik caan paoh khoika hmun paoh ah Bawipa kan au i kan nun ko rih paoh ahcun, kan mit kan au rih paoh ahcun a vel ngeihnak khan zaam hna usih law a min khan thla cam hna usih ti kha chim ka duhmi si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.